Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Чииттер Россияның улуғ городтарынзар алай хырығ узаринзар даа парып, пӧзік ӱгредіг алып, пос чирінзер айланчатханнарына поғдархирға ла халча. Паза пір андағ кӱстенҷік ӱгредігде пӧзік чидіглерге читчеткен матырның, Алла Чеменеваның, пӱӱн чағын танызарзар. Ол кӧзідіг тимнелген 2014 чылда. Сағам на туста мин Новосибирсктағы медицинский университеттің пастағы курсын тоосхам. Анда лечебное дело факультет тіп ӱгренчем. Сірерге сидік пе ӱгренерге? Кізі аалдаң чоон городсар килген, пастап сидік полған. Ибдең кізі ырах иди тоже, ниме, пастап сыххан. Минің анзы сидік полған. А ӱгредіг киренің, анда ӱгрензең бе, ӱгренілче ол. Іҷе-паба кізее кӧп тоғынарға килісче. Палаларын пик азахха турғызып аларға олар прай кӱстерін салчалар. Хазна кӱзіне ӱгренче прай. Хынған кірерге андар кір пілген. Новосибирсксер, Томсксар кір пол халған. А Новосибирсксер ле ынап сыххан парарға. Ахча ӱгрен, платный ӱгрен, сидік пілдіртче. Пілбес андағ. А піди дее тикке ӱгренче. Общежитие тикке пирілче анда. Чуртасха ла ахча кӧмес кирек. Пу стипендия алча ол ағаа хоза. Алла улуғ городтағы чуртасха кӧнік тее парған, че андағ даа полза ол тӧреен-ӧскен чирінзер тың тартылча. Пу тағлар, суғлар, чазылар. Ол прай кізіні, кічігдең сығара кізіні ибіргеннер. Анаң артын кізі улуғдай ӧсергенде пеер килерге уғаа тың сағынча. Кізі мында тӧреен, ӧскен, анаң паза пірдее хайдар иди чӧрбеен. Кізілер мында, хонҷыхтар. Прайзы андағ чағын, таныс чахсы, полған на кізінің ізен сӧзін, анзы уғаа чахсы. Хоза чоохтирға кирек, Алла Чеменева іҷе-пабазынаң на нимес, ідӧк Чоғархы Асхыстағы школаның прай аалдағы чуртағҷыларының паза Асхыс аймааның поғдархазы полча. Ол 2013 чылда школаны алтын медальға тоосхан. Хайди даа кізі сағынмаан, что алтын медаль. Кізі хынған иң не ӧӧн, ниме, хайди экзаменнер чахсы тудызарға. Анзы пастағы полған. Тоғыс класста ідӧк пистерге ол кізі тоосхан. Ӧӧн пӧгін турғысхан школаны, хайди даа полза алтын медальға тоозарға. Ну, че кізі ізенген, что арса иди даа киліс пір алтын медальға тоозып аларға школаны. Кізі кӱстенген, ол тикке ол нимес, кӱс салған ӱчӱн иди хоть бы сыйых полча анзы. И вот, ниме, анзының кізі, конечно, ниме, ӧрінген. Паза прай пу 11 чыл кізі ӱгренген, и іҷе-пабам ідӧк, ниме, кӱс салғаннар. Палаларны школа тимнирге, ол тоже оой нимес. Школа тимнеҷеңнер, анаң хайди. Ӱгрен туста кізіні полысчаңнар. Пірее хайди аралазығ кичізе, ниме, орын матап полысчаңнар. Алла олаңай сӧбіреде тӧреен. Че хайдағ даа чайаачы, хыйға пала тӧрізін, ол іҷе-пабаның хабазы чох пӧзік чидіглерге чит полбас. Палаға хайдағ хайығ салалар, андағох чидіглер полар. Аллаға іҷе-пабазы пик чӧлек полып, кӧп кӱс салғаннар. Сірернің хызыҷахтарың, Алла, кічігдең андағ кӱстенҷік хызыҷах полған ма, ӱгредіге тартылҷаң? Ну, кічігдең сығара почти. Піс аны подготовкаға даже хада ал чӧрбеҷепс, позыбыс. Позы тонанмалды чӱгӱріпсің ибдең. Тонандырыпсың, парыпсың. Уроктарын итчетсе же, полысчазар ба? Ну, конечно, ниме салҷабыс, сыныхтап, кӧр сал турҷабыс, итче бит. Ну, ол всегда позы тіп ит салҷаң. Ағаа чоохтирға кирек чох полҷаң, просто итче битпинче тіп кӧр сал турҷабыс. Хысхызын парчатса, 6 час иртох парчалар. Вот школаға кир ӱдесчебіс. Постоянно ӱдесчем мин аны. Мин, папазы. Анаң иирде, хайди килер ол, ниме итчебіс сразу же, пірее Асхысха киріп парчабыс, удурлиға аны. Ну, иртен, конечно, прай сразу, чтобы азыран алған, это иртох. Аны сағынҷаң кізі. Всегда, конечно, чтоб настроениеліг мағат парзын ол, ниме итчең кізі аны. Сірер сағынғазар ба, хызыҷахтарың піди школаны алтын медальға тоозар тіп? Ну, піди ниме итпеем, а, ну, анаң школада уже 11 класс ниме итчеткенде уже чё-то анда учительлер чоохтасханнар, что пастағызын хайди-да киртінмеем, ӱгренгебіс хада. Мағат кӧңніліг полғабыс. Татьяна Васильевнанаң Борис Александрович Чеменевтер прай палаларын кічігдең тоғысха кӱс ӱгретчелер. Прай ибде полысчаң, ибде. Ам даа киліп полысча, прай ниме иділче пістің. И туңмаларын аның идӧк ниме чарир, полысчалар. Аалдағы кізінің маллар, огород. Анаң ниме, покос тузы ам читті. Амғы туста тастыхти даа турчатхан ааллардағы школада тирең пілістер алып аларға прай оңдайлар кӧріл парғаны уғаа чахсы. Паза ӱгретчілер ӱгренҷілеріне пик пілістер пирчеткенде, олар маңнаныстығ чидіглерге читчелер. Школа чуртазы хаҷан даа ундудылбинча, аалының даа чарых ла сағыстар халғаннар школа тузынаңар. 11 класста пістің тӧрт кізі тоосхан. Ікі хызыҷах, ікі оолғыс. Школада килзең, анда уже хатхы кӧп пасталча, пістің класста анда хынығ кізілер ӱгренген. Прайзы чахсы ӱгренчеңнер. Ӧӧр чиліг пас чӧрчезің. Школаның чуртазында класстың прай мероприятиелерде араласчаңзың, школада ниме хайдағ конкурстар иртірілчелер. Анаң паза пасха школаларның аразында олимпиадаларға ниме чӧрчезің, аймах пасха конференциялар, анаң республика синінде и район синінде уғаа кӧп араласхазың даа. Ну. Сірер сыбыра чиңістіг орыннарға турысчазар ба? О, хайди, пірееде чиңісчі пол парҷаңзың, пірееде, хайди, улуғ сыйыхтығ орын алыбысчаңзың. Пірееде килісчең дее, что орын чох алчазың, ну, иди тоже полча. Ачырғастар идӧк полҷаң че, ниме, піс аны тың ниме итпеҷеңміс. Ала чахсы ла ӱгренмеен, ол ідӧк прай школаның чуртазында ӧткін аралас турған. Аймах чорыхтар кӧп полғаннар. Паза олар волонтёрлар полып, улуғ частығ ағаа-ууҷаларға полызып, ибіркі чазы арығларны сӧп-саптаң арығлап турғаннар. Ідӧк ол аймах синде иртірілчеткен мероприятиелерде, марығларда кӧп хати араласхан. Ӱгретчілер пісті тимнеҷеңнер, олар прай пісті ӱгретчеңнер, прай анда тимненіс хатығ парҷаң пістің. Полған олимпиада, полған конкурсха хайди тимненмин парар кізі, анаң артын піс уғаа тың кӱстенҷеңміс, чтоб чахсы орынға турғызарға, ниме, тимненҷеңміс. Ӱгретчілер постарының кӧңнілерінең, ниме, пісті хайди кӱстенҷеңнер, пісті, чтоб піс пасха школалар аразында, ниме, чахсы кӧрінгебіс, и олар пос тустарын піске айабин пир турғаннар. Піс чиңіс тутхабыс, ол прай ӱгретчілерібістең хада, ниме, ӱгренҷеңміс идӧк. Школада анда пістің уғаа чахсы ӱгретчілер тоғынчалар. Олар прайзы даа кізіге уғаа тың полысчаңнар, уғаа чахсы кізілер анда. Иң не пастап піс школаға килгенде, минің пастағы школаның учителім Инна Григорьевна Ивандаева, ол пісті уғаа чахсы ӱгреткен, андағ парсах, андағ хырыспаҷаң пісті. Анаң кізі иди, ол пісті средний школазар пиріскен, анда пістің классный руководитель Лариса Николаевна Окунева. Ол идӧк піске 11 классха киріп, пісті прай чахсы пісті, хайди, школаның позыдысхан. Паза пістің ӱгретчілер полғаннар анда, биологияның паза химияның ӱгретчізі Дина Дмитриевна Сунчугашева. Ол полысхан піске экзаменнер чахсы тудыбызарға. Паза олимпиадаларға піс анаң хада тимненҷеңміс. Школада иргі киріп одырҷаңмыс анаң хада. Анаң кем, Татьяна Ильинична Толмашова, русскийдің пістің, орыс тілінің ӱгретчізі. Ол пістің прай классты, 11 класс тооза, экзаменге хатығ тимнеен. Паза аннаңар пістің класста прайзы орыс тілін чахсы сдавать, чахсы тутхабыс экзамен. Анаң хакас тілінің ӱгретчізі пістің полған Лариса Константиновна Кызласова. Ол тоже идӧк чахсы ӱгреткен и, ниме, республика синінде олимпиадаларда тоже, ниме, Асхыстағы районға, ниме, анда, хайди тигі, прайзын ӱчең. Анаң Паза даа пасха ӱгретчілер пістің толдыра. Прай ӱгретчілер піске уғаа тың позыдың. И хайди даа школада даа, ниме, олаңай даа, ниме, сурығларда олар прайзы піске полысчаңнар, прай ӱгретчілер. Чоғар Хасхастағы чииттер спорттаң ӧткін айғазып, хазых чуртасха тартылып, прай республика паза тиксі чир-суубысха сабланчалар. Алай ідӧк школада ӱгренчеткенде позының кӧңніне чағын спорт кӧрімін таллап алған. Пістің аалдың футболисттер саблағлар иңнензе, паза харбасчылар, че харбазығ, кӱрес хайди, ниме, чӧрбеем. Футболға тоже идӧк хайди-да чӧрбеем. Виктор Степанович Тодинов, ОБЖ паза физкультураның ӱгретчізі, ол пісті, че анаң пасха ол пісті олимпиадаларға тимненҷең, а паза, ниме, тообит ӱгрет салған пісті ойнирға, хакасский шашкалар че. Анаң піс пу Тун пайрам, аймах пасха соревнованиеларға чӧріп, анаң пістің аалдағылар, олар, ниме, кӱстіглер саналчалар. Сигіс класстаң сығара прай пу, ниме, детский Тун пайрамда, улуғларның Тун пайрамында олар араласчаңнар, паза анда пу фестивальлар итчеңнер, анда араласчаңнар. Тообиттең ле айғасчаң кізі, шашкалардаң ол. Вот, анзы меге чағын, анаң айғасчам. Хоза чоохтирға кирек, тообитча иртірілчеткен марығларда аралазып, олар сыбыра чиңістіг орыннарға чит турғаннар. Ам даа чиңістіг пастағы орынны олар пик холда тутчалар. Алай ідӧк пӱӱл чайғызын Асхыс аймааның 90 чазына чарыдылған пайрамда аралазып, пастағы орынны холға кирген. Алла Тӧреміл «Чайаачы пала», «Чайаачы ӱгретчі» фестивальларның чиңісчізі полып сыйыхтатхан. Чахсы чидіглер ӱчӱн аны 10 класс соонаң Европа хазналарынҷа тикке тынанарға ысханнар. Кӧп хати олимпиадаларда аралазып, чиңістіг орыннарға турызып, ӱгредіг устанызының дипломнарынаң паза алғыстас пічіктерінең ол кӧп хати таныхтатхан. 11 класста ӱгренчеткенде республика олимпиадазында тӧрт предметче чахсы пілізін кӧзіткен ӱчӱн аны алынҷа таныхтааннар. Іди ол пір саңай тӧрт предметче маңнаныстығ чидіглерге читіп, прайзын хайхатхан. Асхыс аймааның ӱгредіг устааның адынаң Алла ӱгредігде чахсы чидіглерге читчеткені хоостыра іҷе-пабазы Татьяна Васильевна паза Борис Александрович ӧнетін алғыстас пічиинең таныхтатханнар ох. Алла, сірер пӧзік ӱгредіг алып алзар, пеер Хакасиязар айланазар ба? Ну, Хакасиязар айланар, паза хайди, пос чирінде кізі кирек ох пол парар, аннаңар пеер ибзер айланам. Хакас редакциязының хоос ӧмезі чайаачылардаңар илееде кӧзідіглер тимнеп салған. Оларның пірсінің матыры полған Шыра аймаандағы Хызыл аалның чуртағҷызы Валентина Петровна Янгулова. Чайаачы чолын пастаан 1996 чылда. Тӧреен чиріне хынызын читірген кибелістерінде пос чонының пай культуразын кип-чоохтарда. Хаҷан даа мин кічігде, ууҷам мині ӱртертіп, нымах хысхылап одырҷаң. Ол нымахты ууҷама ағазы чоохтап пиртір. Амды мин дее сірерге оларны читір пирим. Піди пастапча чооғын Валентина Петровна Янгулова, Хызыл аалда чурттығ чайаачы кізі. Сағамғы туста аның ікі книга чарыхха сых парған. Пастағы кибелістерін ол «Айланыс» ӧменің араласчыларына, Саможиковтарға, сыйлап пирген. Степанида Саможикова Валентина Петровнаның чеені полча нооза. Паза оларның сылтаанда Валентина Петровна чайаачы тоғыснаң айғасхтыр. Мин 96 чылдаң пастап пасхам. Абаканда Саможиковтарда турча чуртирға киліскен пір неделя же. Анаң олар миннең суранғаннар, тадар тілін чахсы пілчем, аның ӱчӱн пірее ниме тадарлап пас пирерге. Частушкаларында кӧглер. Ну и мин оларға пасхам. Пастап пасхан нимелерімні тооза оларға сыйлап пиргем. Сірернің сӧстеріңе сарыннар пар ба оларның? Пар. Хайдағ сарыннар? Амды мин даже пілбинчем. «Ікі хыллығ хомызым» стеше ойнапча. «А хой адым», анаң, ой, мин амды, но, Олар минің пасхан кибелістерімні, ниме. Пос оңдайлы. Но, пос оңдайлы адап. И кӧг пас полчалар, я? Но, кӧг пас пар, кӧглесчелер. Кічігде кибелістер пасчаңзар ба? Чох, паспаам. Ноға-да сағынмаам даа ол сағысты. Палаларым кічігде маң чох полған, іҷем ағыр турған полған. Улуғ пиҷемнің соонаң тың ағырған ол. А мин Трошкинде сигіс классты тоозып, паза ӱгренгем. Мында тоғыс аразында. А Советский Союз тустарында же тоғысха сыхпазаң, ой-ой, хайдағ полҷаң. Сразу на ковёр. Анаң ниме? Кӱннің тоғысха, тоғыстаң килзең, ибде тоғыс, маң чох полған. А кізі апарып, Озёрныйда чуртаанда, ох, палаларым пасталып. Олардаң, анаң кізім ағырып, пастаан уже чӱрегі ағырған. А соонда уже парализовать полып, ӱреп парған ол. Чарым чыл чатхан. Маң чох полған мағаа ол кибелістерні сағынарға. Валентина Петровна позынаңар піди чоохтапча: «Мин кӧп палалығ сӧбіреде тӧреем, очы палазы, пизінҷізі полғам. Анаң абазы Абдин Пётр Максимович чабан полып тоғынған. Іҷезі Абдина Ольга Матвеевна палаларын кӧріп, ибдегі тоғыснаң айғасчаң. Амды Валентина Петровна позы пис пала ӧскірче. Минің ӱс пала позым ни. Мына пу самый улуғ хызым. А ещё ікі оол. Хызым уже 22 час. А оғлым 18 час толдырған. Мына пу Ширинский ПУ-ны тоосхан пӱӱл. Автомеханик полар. Диплом получит. Таң понедельникте парам теен диплом аларға. А кічіг сигіс класста ӱгренген пӱӱл. Тоғыс классха кір парған. А ещё минің, ниме, внуктарым полча, наверное. Иримнің племянницазының палалары минде ікі пала ӧсче. Олар тоже. Прайзы пис пала полча минің. Хайди сыданчазар? Ну, хайди сыдан, аалда тігіні-мыны идерге хабасчалар. А мин оларға чоохтабласчам, тігіні идіңер, мыны идіңер тіп. Олох туста пазарға маңнанчазар, я? Но, пасчам. Школа парласхан туста кізі ибде чоғыл. Ниме, амыр ибде. Пірдее кізі мешать полбинча. А кічіг полғанда иирде узутлап салдым. Анаң позым пасчам. Амды иргізін пас полбинчам уже. Харам хомай полысхан. А кӱнӧрте тігіні-мыны иткен аразында одырып пас салчам кӧмести, сағызыма ниме кірзе. Аны. Племянницам минің уже Абдина Раиса Петровна суранған. Пірее ниме, легендалар ниме пілчезер бе тіп, нымахтар. Анаң мин пазып пастаам пазох. И пу кӱнге теере пасчам амды. 12 легенда орыс тілінең пас салғам. Амды оларны пос тіліне тілбестендірчем. А мына пу кибелістерім пос тілінең, тадар тілінең пазылған. Тоозазы. И пастағы книгам минің чарыхха сыххан. Николай Романович Абдин хабас пирген мағаа. И мына пу Кем чіхті аның ады? Астанаев Василий Сергеевич спонсор полған. Пу книга, пастағы книгам минің. «Тӧреен чирім» адалча, я? Пастағы книга. Мында кибелістер пасчазар сірер. Кибелістер нимедеңер пасхазар мында? Пу сала чарыда чоохтағлап пиріңер пу книгадаңар. Позымның чуртазымнаңар, аалымнаңар, Хызыл аал аалының. Анаң мында пастағы Ах Ӱс суғ, Хара Ӱс суғ, тоже нымах искем хаҷан даа кічігде. И ағаа хоза позымның сағызым хозып пасхам. Тадарлап уже Ах Ӱстің нымағын. Ах Ӱс суғның. Ах Ӱс суғның хазында же чуртапчабыс. Хай пірезін хығыр пирерзер бе? Іҷемнің чооғы. Хығыр пирим мин сірерге. Хаҷан даа мин кічігде, іҷем мағаа чоохтаҷаң: «Палам, — тіҷең, — пу чирге піс аалап ла килгебіс. Кӱн чарых алтында чуртирға син тың харас. Чурттың чолынҷа пастырзаң, улуғ кізінің чооғын ис». 40 часха чит парып, іҷемнің чооғын сағысха кирчем. Палаларыма позымның амды ідӧк чоохтапчам. Улуғ кізі чоохтаан чоох саңай орта полча ни, кӱн чарығы алтында уғаа хайхастығ чуртирға. Мына пу кибелісті мин самый иң пастағы кибелізім пасхам. Іҷеме чарадылған. Мында кӧрчем ікінҷі книга «Кип-чоохтар». На. Сірер кип-чоохтар тіпчезер, чееніңер, Раиса Петровна, ідӧк сурынған хоостыра кип-чоохтар пасхазар. Я? Ну, пасхам. Анаң, ниме, пастап мин пасхам мына пу аал аразында тағларны, хосхулахты пасхам. Анаң уже кӧмести, кӧмести уже тігдер Хара кӧлге чит парғам, сундуктарны тоже. Ол кип-чоохтарны сірер кічігде искен поларзар? Хайзын искем, хайзын позым сағынып піди паслағлам. Кічігде искен чоохты амиза хайдаң? Пілерзің. Ну, хайзын ундуғлапсхам. Ну, мында книгада минің пазыл парған, что ууҷам чоохтаан. Ну, ууҷам чоохтаан хайзы ползаларын тоже. Мына пу Ах Ӱс таң Хара Ӱстің, ниме, нымағын чоохтаан ол. Анаң хосхулахтың нымағын пос тілінең чоохтаан, хайди ол пілче. Валентина Петровна Николай Романович Абдинге паза книга сығарарға полысхан кізілерге улуғ алғызын читірче. Олар хабасхан сылтаанда хакас хығырығҷылар ікі чапсых книганаң танысчалар. Валентина Петровнаның сӧзі уғаа хоос, иптіг. Ис кӧріңер, ыыхтаңар кип-чоох хайди пасталча. Сохпах тағлығ чазы чирде, улуғ суғның хазында, кӱн хараанда сусталып, улуғ пайзаң ах ибліг аал чайылып турчададыр. Аалдаңар чоохтап пиріңер. Хызыл аал Хызыл чул адалған хаҷан даа. Мында пастап иблер пӱткенде, Хызыл чул адап салғаннар мында хызыл палғас ӱчӱн. Чул ахчаң хызыл вместе с глиной. Самый пастап иблер пӱткен тустаң пу тусха теере 250 чыл ас парған уже. Хызыллар, ахтар пол турған туста, отрядтар чӧр турған туста, мында Хызыл аалда, ниме, типография асханнар. Для рабочих и крестьян листовкалар сығарып, чон аразында то, піди таратханнар. Аның чаа тоозылған, революция тоозылған соонда мында редакция полған тидірлер. А ол редакцияда «Хызыл аал» газеті пастап сыххан. Анаң соонда чаабысханнар ол редакцияны. Піди одырып чізе, андар-пеер харах тастап, хайдағ кип-чоох сағысха, мында чағында ниме пар, нимедеңер кип-чоох. Тӧдігде Абраз кӧлі. Піс кічігде суға сомаға парҷаңмыс. Может, кирі кізілер пісті хорғыдып, иди чоохтаҷаңнар. Кӧлге парзаңар, дир, анда мына мындағ ізіг кӱнде кӧлдең, ниме, ипчі кізі сығадыр. Піди алтын, кӱмӱс, ниме, чалтырап. Пӧрігі, ниме, кӧгенегі пір сай алтыннаң иділген тіҷеңнер. Анаң ол ипчі хаҷан даа тоже піди ізіг кӱнде палалығ полған, кічіг палалығ. Пастыр килген кӧлге, кӧлзер, суға сомаға. А палазын піди ағас тӧзінде халғыс салған, ниме, тенёчекте. И ниме, позы суға кіріп сом турғанда, хайдағ-да ниме, то ли анда хаа полған, то ли хайди полған, анаң пазын кӧлдең сығарып хысхырған: «Паламны мағаа пиріңер», — тіп. А аны пірдее кізі оңарылбаан, анаң ол суға кір парған. А палазы анда чат халған. Соонда ол паланы пірее кізі, может, позына ал полған, халғызарлар, что ли. Анаң амды, ниме, піс кічігде ууҷаларыбыс чоохтаҷаң: «Андар парбаңар, ипчі кізі сых килзе, сірерні хада парыбызар. Ол палазын тілиге сығадыр, — тидір, — хайди кӱннерде, ізіг кӱннерде. Анаң чар хазында турып, ағас аразына пар киледір. Палазын таппин, пазох килче кӧлге. Анаң кӧлге кірер туста, пірее кізі аның соонаң кӧлге кірзе, аны хада парча», — тіҷеңнер. Кӧл хазында пала табызы, орай пала табызы истілҷең, тидір. Пала ылғап турғаны истілҷең. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, таңда пісті пу ох туста кӧріңер, анымҷохтар.